Tikan hi, hello, rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Dakeming na·simangna anga ge·sagipa vlog-ko aganatachim mo. Saksa pante dakmanta dokna changgipani gimin anga na·simangna video-ko mesokatgeniming, ba ra·bageniming. Dakeming da·alde anga na·simangna bini gimin video-ko ra·baha. Dakeming bini bimungan Balken CH Marak ong·a mo. Dakeming ian saksa chambugong ong·a. Chambugongrang namen rasong cha·ani ong·gen mo. Saksa pante ong·eming namen dakmanta dokna changgipa aro ta·rakbegipa bia ong·a. Dakeming bia basakoni dokbaha aro sawa bina dokna gita skiaha uko an·ching sing·angna. Dakeming video-ko niengon like ka·bo, share ka·bo, subscribe ka·e donbo mo, na·simangba. Dakeming da·o bini agananirangko an·ching niangna hai. Ripengrang, dakeming da·alde anga dakmanta dokna changgipa panteona re·bajok, dakeming na·simangna mija last video-ba aganatachim mo, dakmanta dokna changgipa panteko anga na·simangna mesokatgeniming. Da·alde anga mesokatgenok biko, dakeming sing·anirangkoba sing·anggen, dakeming na·simangba niangbo, da·o biko anga sing·anirangko dakanggen mo. First question-de ian ong·gen, na·a dakmantako basakoni aro mai bilsirangoni dokna gita a·bachenga? Anga dakmanta dokna 2010 ba 11 dakarangoni dokna gita a·bachenga. Acha. Dakeming unoni na·a dokna gita a·bachenga mo? Na·simangba knaenga mo ripengrang, bia 2010 ba 11-rangoni dokna gita a·bachenga na. Na·a dakmanta dokna gita nang·na saoba skiahama? Skigipa donga. Angni adagipa ba angni ripengtang donga. Ua angna skia. Dakeming anga dakmanta dokna changa. Dokna gita changa. Acha, minggipin sing·ani mo. Na·a dakmanta dokna changna gita baita sal ba somoirangko nangaha? Dakmanta dokna changna gita jasa ba jagni ia somoirangko nangaha. Oh, nike mo. Acha. Dakeming minggipin sing·ani mo. Na·a dakmanta kingsako man·na gita baita sal ba somoirangko nanga? Dakmanta kingsako man·na gitade antisa salgittam ba salbri ian dakerang nanga. Nike nanga mo. Knaenga ripengrang na·songba mo bini agananirangko. Dakmanta kingsako man·na gita antisa salgittam ba salbrirang nangana mo. Ramram katta ong·ja antisa ba salbri salba mo. Sabarangde aratjolgen dokna gitaba. Ia na·simangba knae ra·angbo aro da·o biko anga sing·anirangko dakanggen. Na·a dokmiting somoirango maiba neng·nikanirangko man·ama? Neng·nikani donga, da·oni gita sringmiting ia brira sikmitingrango neng·nikaniko man·a aro da·oni gita dokmitingo kildingrang chotani uiarangosan neng·nikanide. Dakeming brira srang sikode man·dikbebea mo, maina kilding dingsa dingsako sika ge·sa ge·sa dake ra·a mo brio. Dakeming ras sikgipa dongpenga, uarangba namen man·dika ripengrang, na·simang dakmanta dokani gimin name talbate ma·sina sikode, je biapo dokengachim, unona re·bae nikosa ma·sibatgen mo. Dakeming minggipin sing·ani mo. Na·a dokanora iarangko bano palenga ba maidake palenga? Ra·na ibagiparangba donga nokona, dakeming chingaba ra·angeba pala. Iasan. Da·o bini agananirangko na·simangba knaha mo, ripengrang, baita somoirangko nanga changna gita. Aro maidake palenga, aro dokmiting somoirango maidake bia neng·nikanirangko man·a na·simang ma·siaha mo. Ramram katta ong·ja dakmanta dokani mo, dakeming bia doknaba ta·raka, bini dokarangkoba na·simangna mesokatgen, hai niangna jol·jol. Subscribe ka·e donpabo mo. Dakemung da·alni video-de iasan. Sakantikon, bye bye.